Mina kasvasin nii. Minu vanaema kaunis ja veatus eesti keeles loetud meie isa palve on jäänud piiti mängima mu ellu. See isegi ei jõudnud mu aiju, vaid salvestus luudi mällu. Ma ei tea, palju ma ise tolla ajal rääkida oskasin, aga mõistma hakkasin alles siis, kui kasvasin. Tema väikesed kokku pressitud käed, suletud silmad ja rahuõhkav hingus. Kõik see, millega olen täitud oma mälestuste varasalve. Ja see palve, mis kõlas tol hetkel mulle kui laul ja mille ma ise hiljem luuleks muutsin. Kõik see ütleb mulle, et eesti keelt oli juba sündides mus rohkem kui ise seda kõnelda suutsin. Minu vanaisa oli seikleja ning tõeline meremees. Tema jutustused oma reisidest, rahvastest, meredest tiirlevad mu vere sees. Nad on igavese kodu leidnud minu südames. Kui poleks neid jutte, siis poleks ka mind. Oleksin roomlane, kreeklane, traakialane või kanaarilind, kuid mis kõige hullem, minu elus poleks ka sind. Sind, kellele saan öelda, et ma armastan sind. Sind, kes sa oled öelnud, et armastad mind. Tõeliselt saame seda öelda vaid ühes ainumas keeles ja see on meie emakeel, meie mõtete tuum. Kõik muu on hiljem õpitud analoogne jama, mille see ei saa kunagi kindel olla. See on ikka päris seesama, nagu oleks üks laav ja liibe kõik. Aga kuidas on siis võimalik, et vaid meie teame, mis asi on kama? Keel on palju rohkem kui vaid sõnad ja grammatika. Samamoodi pole armastus lihtne matemaatika, kus liidad muskleid ja tisse. Seega ma usun, öeldes võõras keeles kallimale, et armastan teda. Trükkin vaid tühikuid meie endi sisse.